Wel, Heiddwen Thomas, llongyfarchiadau, ennill y goron y Steddfod Llambed heddi. Diolch. Gweithio ni ychydig am y casgliad ar y testyn ôl troed. Ie, ôl troed, 8 cerdd mynd y mesur hyd am maith, a mae'n sôn yn wahanol ddarluniau, mae'n gerdd eitha trosiadol, mae'n lot o ddelweddau yn hi, yn sôn am anifiliaid ar y clos, yr hen ŵr sydd falle yn dod i ddiwedd i oes fel ffarmwr, a'r gobeith y bydd yna etifedd yn dod i gymryd i lefau ac i fod yn ôl i dradau. Oedd yna ganmoliaeth mawr gan y beirniad a'r ffaith bod yr iaith lafar yn hyfryd drwyddi draw. Ydy na, mae lot o dyfodiaeth yndi, mae'n rhywbeth dwi'n licio sgwennu pan wy'n sgwennu yw bod na bethau sydd yn unigryw i'n un o'r rhan yma o'r byd yn dyddi, a ie, o'n eitha barch bod wedi gweud lot o bethau camolaethus iawn amdani, a hwnna oedd o'r ofan mwyaf, sydd chi'n cael gwybod bod chi wedi ennill, bod na gystadleuaeth i ddechrau. 1 ar 15 o gasgliadau. 1 ar 15, do, a mwy na dim bod i wedi bod yn bositif iawn am gasgliad. Ac mae hon oedd y tro cyntaf i gystadlu am y goron yn un rhyfeddu ac yn barch ofnadw. Achos ni'n gyfarwydd y ti gyda'r rhyddiaeth a'r ddrama yn y genedlaethol. O, Jack of all trades, chael. O ble mae'r dylanwad yr ysgrifennu cerddi'n dod? Ie, na, sa'n gwybod. O'n i arfer sgwennu nhw pan o'n i'n rysgol a coleg ffyrnu, a wedyn fi'n credu falle ges i gynnig fod yn fardd o mis gyda'r BBC nôl y mis Tachwedd, a wedyn offes i fynd i sgwennu cerddi. So, ar sail hynny, fe ddylais i roi dode, falle bod werth dyfal barhau a mynd i wylo a plyfio a meddwl ddwywaith am rhywbeth fi wedi sgwennu a fyny ddigwyddodd y gerdd yma, fi'n credu. Wel, Heiddwen ni wastad yn falch pan mae rhywun ar home ground yn ennill y prif wobre. Mae llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch yn fawr.